ma olen nüüd telemajas võtnud siin diivani peal kohad sisse eelmise aasta Eesti Laulu finalisti ja selleaastase eelkuulamise žürii liikme Kristel Aaslaiuga. Tere, Kristel! No tervist! Räägi mulle kohe ära, et kuidas siis žürii liikmeks olemine on võrreldes eelmisel aastal artistiks olemisega? Et mis selle kahe töö kõige suurem vahe on? No see otsustamine, see on nagu... Kui sa oled lihtsalt võistleja, siis sul on see, et sa saadad oma loo ära, annad endast parima laval ja ootad. Aga selle ootamise ajal käib ju tegelikult nagu väga-väga suur töö, kus inimesed on kuulanud, analüüsinud, võtnud seda asja niipidi ja naapidi. Ja tegelikult selle kahe päevaga mul on austus selle Eesti Laulu eelžüri ja žürii suhtes mitmekordistunud just sellepärast, et no, nii palju neid, nii palju aspekte on, kuidas kaaluda ja mida arvesse võtta, et nagu lugu võib olla mega hea, aga siis on jälle see, et on kuskil mujal on midagi teistmoodi on jälle tugev või midagi on nagu nõrk või noh, seal on nii palju sellised otsustajaid, et ja noh, muidugi maitse on ka on ju see, et kas nüüd žüriil on kõigil ühesugune maitse. No, praegu tundub, et meil on selline väga, kas väga lahku või väga kokku. Ja tegelikult on see ikka hästi, noh, väga raske töö, vaimselt hästi kurnav. Mis need töö põhilised raskuspunktid sinu jaoks on? Põhiline ongi see, et noh, sa ju kuuled nagu ära inimeste kirge seda, et nad on tahtnud seda lugu teha, nendel on mingisugune eesmärk ja siis on see, et mingis mõttes nagu no, muusika ja looming ja selline, see on nii lai ja sa ei saa hakata nagu, nüüd mina ütlen, et on nii ja see on õige, et kellegile ole tegelikult õige, kellegile ole vale ja siis just see süütunne, mis sinna tekib, et nagu, et noh, kuidas ma ütlen nagu, et see ei ole nagu see või noh, et noh, ma ei tea, noh, see on sellised nagu, noh, ongi vaimselt sellised, hästi sellised, noh, ma ei tahaks sulle üldse öelda, et see ei sobi, aga nagu vist ei sobi, kui ma vaatan natuke tagasi, samas on see, et noh, midagi uut oleks nagu tore, on ja, et noh, see ongi see otsustamine, et noh, ma olen kaalude tähtkujus ka, siis on sellised kogu aeg käib selline kaalukausid käivad, et jah, see ongi, et kust nagu, mis see on nagu see, mida see Eesti rahvas just see ka, et sa pead mõtlema seda, mida Eesti rahvas kuulata tahab, mis see võiks olla, see on mingis mõttes ennustusmäng, sest et 242 lugu, nendest 20 välja valida, ma ei tea, võibolla sinna kuskile kuulem, noh, nii-öelda need, kes 20 hulka ei pääse, sinna jääb mingi selline lugu, mille peale kõik eestlased oleks üks mees, et ma jah, ja siis meie žüriiga lihtsalt olime, et võibolla üks oli jah, ja ülejäänud olid kõik ei, et ikka ei ole. Aga mis sa artistidele ütleksid, et miks nad ka edaspidi peaksid oma lood Eesti Laulu konkursile esitama? Sest see on loometöö arendab nii hullult ja siis sa saad midagi ju hingelt ära. Et tegelikult on tore, et üks asi on see, et lihtsalt loomingut ja kõike muusikat luua on nii ilus ja aus asi. Ja teine asi ongi see, et kui sa selle siia saad, et siis sul on võimalus enda nagu sellist haaret või kuuleskonda nii palju suurendada. Proovi kas või 8-9-10 aastat järjest ära, mitte kunagi saa siia ja see 11. võib olla see, et sa oled õppinud need eelmised aastat midagi. Minu arust nagu põhimõte selles, et luua. Et teha ilusat muusikat ja teha seda endale ja loodetavasti ka teistele. Aga aitäh sulle ja jõudu tööle! Aitäh!